Computer a chu kakoi ahin, ahivang chu computer hi kahin pu hi. Hithei nante kati nan le, ahivang chu ahithei behseh lou jeh a chu kakijih thu kit hin. Kei, Bible chang, ei a hi, adeh deh a Thadou Bible hi kasim lou tabang hi, kasim thei pon a thil chana chu. Kasim le, spelling hi na, dihmo behseh a, Gangte a ho, le, Vaiphei ho, le Paite ho sim le. Kikoudoh chet chet thei chu spelling khu. Ei a kikoudoh thei lou chu. Hol, HOL, hol chu. Kahol e, ti di chu. Ahivang chu kahol e ti chu na. Chua tong ya kasim thei mong mong lou. Kasim lou top jeng e kei chu. Achu, kabol e, kabol e, kabol e. Kabol e. Kabol e ti di chu. Hia chu kasim thei lou jeh a, kasim dada, kasim mo che che jeng kahe mong mong hi na. Ipi jong le. Hia chu, ka Bible a, ka computer a chu, hia chu, tuin athah beh a la kakijih doh thu e hia chu na. Sim thu thu chu lai a hol le le chu tam deh Bible chang tampi ni hia chu. Injo a sim doh bang uva chu, tuin ka topic hi. Atidam ten lou them angai pouve ti chu. Doctor angai pouve. Koi ham doctor ngai chu? Adam lou hon ngaichat lou chu. Hiche hi week of prayer, taokhom hapta tua hi chin lai jing na. Ipat ni uva chu kei kapat hi chu kasei hin. Kaloinu bou hin ajah sa ding hin, naloi hon ajah kha lou ding hin, aman ajah jong le, ngainom lou jong le, na kul ni kasip na hin tin. Kasei kit e, hijeh chun kalung atong kha mama jeng chu hia chu kasei kit e na. Adam lou ten bou, atidam lou ten bou, doctor angai e, adam ten kingai lou e. Tunia hi, tahsa damlouna kasei ding ahipoi. Lhagao damlouna kasei ding. Koi ham lhagao a kadam e ti i um uva le chun, mi vangpha chungnung. Angel nahi le. Lhagao a adam ding, adam im diu katahsan pon. Tahsa damlou hon doctor angai uva le, lhagao damlou hon ipi ngaichat u? Na. Tahsa damlou hon doctor angaichat uva, doctor ache uva, doctor pa kivetsah uva, doctor pa na natna het dungjui a, lou anpeh le. Pathen lungset a hung dam tam tam chu na. Adam lou jong um na ve te vang dam, atam jo dam hi chu. Hitabanga chu lhagao damlou i um uvam tuin ka hi. Lhagao damlou um le koi koma che diu ham? I doctor pu chu kham Jesu Christa lou. Na. Lhagao damlou na um kha uva, i um kha uva le, i doctor pu koma che diu hi. Aman lou ipe diu hi. Na, aman lou ipe diu hi, alou chu ipi ham, Lhagao Theng lou. Lou ipe pe le, lou a kona chu na typhoid ahi kahepoi, TB ahi kahepoi, cancer ahi kahepoi, HIV ahi kahepoi, na, bona dam chu. Nati lou ham? Doctor ho a kona. Tua sar kho hoiya ta ta. Sar kho chu ya na cha ana ane nan. A kampat jing. A papa min thang kadoh le. Doctor a kapui dam nang nei kha nam a lim kala katho le. Angai poi kin pinang te kapi le tua dam dom ta chu. Na. Lou ane le dam chu. Natna kiti chu chonset hi chu. I natnau tahsa i damlou nau hi lhagao dinga chonset hi chu. Na, lhagao chonsetna hung chu na, lhagao chonsetna damna dinga chu ipi ham tile. Lhagao Theng mama nanei lou damlou thei lou chu. Nati lou ham? Tua natna tahsa natna kati banga chu jat jat ma buhsi a khao. Kho behseh lou kaga khut banga chu buhsi jong mana. Aban ban ama cancer ama HIV tam tam chu. Chu jouse hi lou vai dam thei u. Tabang mama chu chonset hi. Nangho dinga ipi ham chonset alen pen, hahsa pen, hahsa chonset na nisa struggle nabol jing e, najo lou pen, nachonset, nasei thei diu ven. Kei dinga ma tam atam chu. Chonset atam atam nisa kakibotpi jeng, kalal jeng chu. Chi kajona dinga chu, keiman kabol kajo lou chu. Chi kajona dinga chu, ka doctor pu koma kache ngai chu. Pakai, chi kanatna ho hi, chi ipi ham, lungchom, kanatna khat hi chu. Na, kam ngei lou kanatna khat hi chu. Chi kajo lou chu. Athengsel a kalungthim a suse lou chu. Amang kaham doh phat ka o he ngei lou, kachate no du thei lou chu. Ka lungthim chu sim mo lou chu thing sana chu. Ka chate koma thu ka sei pa. Na kam hi ati jiu chu. Ka kam dia hi ka chaten ka thu ne thei lou chu. Ka tua kei dinga ka struggle a len pen ni hi lungchom lunghan le ko ngei lou chu. Cha chu doctor pu koma ka chi tete. Niseh ka chi lou ka jo lou di chu. Hia chu nang jong ipi ham na nat nam di chu. Ipi ham na nat na. Um tete di chu. Chi na jo lou pa chu nang in na jo lou chu. Nang tahsa nang effort na na jo mo mo lou chu. Ahivang doctor pu koma chi le. I doctor pu chu tua leiset a doctor ho hilou di chu. Leiset a doctor ho chun ajen uva, ajen khel jong um, ajen khel jong thi jong um chu. Helou va lou jong pi um chu. Ahivang eiho doctor pu chun ahet lou khat cham lou chu. Ahet soh kei. Abol le le ma cham lou chu. Nati la. Ama dinga chu ahahsa vale. Ahilou le anatna hi. Ana sa behseh chi ipi ham, andaji in kibol mai mai holou kipe mai ti lou chu, anatna chet ahi a lou pi a dam jeng chu. Angaicha pi pen chu ama koma ka che ngai chu. Hepa, chi ka natna ahin. Lungset tah in. Ka natna hi kin ka jou poi. Koima chan hetpi poi, i hetpi poi. Ka ngailut pen ka jin jong hepoi, ka chan jong hepoi, ka nun jong, ka pan jong hepoi, ka golpan jong hepoi, ahivang nang na he. Ti ne, ni la mang pen i ti uva chu. I la doh pi diu chu. Tuna hi ipi ham na boina. Jouse ha, guchan ha, judon ha, khaini neh ha, drug neh ha, ahile jonthan hoi ha, ahile photo hilou lou vet ho ha. Na natna chu, nangin na jo lou chu. Pakai Jesu Christa koma i che le aman alhalam poi, hiche na natna chu. Na sei ngam lou chu, na natna pa chu, na sei ngam lou chu, nang jachat um na sei ngam lou chu. Na nu koma na sei ngam lou, na pa koma na sei ngam lou, na ji koma na sei ngam lou. Na nei, i nei soh kei chu. Ka nei poi ti um lou diu chu. I ji koma i sei nom lou um chu. Nati lou ha. Koima cha hi frank tah a sei ngam, 100% sei ngam lou mai diu chu. Hiche chu koi koma na sei ding. Na ji koma na sei lou chu, na jin ahet lou. Na nu na pa koma na sei, ahet lou chu. Ahivanga, na sei lou vanga ahe chu aman chu. Na sei lou vanga ahe, na sei Pakai chu ka boina, ka chonsetna ahi. Lungset tah a nang thahatna lou a ka jo ding ham poi, lungset tah a neipen, thahatna neipen, nati a le Lhagao Theng in pen. Lhagao Theng alal hi macham poi ka sopite ho. Lhagao Theng in abol dam lal chonsetna um lou chu. Lhagao Theng in abol dam lal chonsetna chu ipi ham tile, Lhagao Theng dem po pa seh seh bou chu ana. Adang chu abol dam lal lou chu. Tahsa natna hen lang, ahilou le niseh a chonsetna u jong le. Pathen koma, Lhagao Theng koma chu, Pathen koma chu le aman Lhagao Theng in pe u ti. Adamdoi chu, tahsa dinga, na tahsa damna dinga damdoi chu, lou le ahi a. Lhagao dinga damdoi chu, Lhagao Theng chu. Chuchu Lhagao Theng nanei teng. Lhagao Theng nei chun, chonsetna kiti alal ding khat cha um lou pi chu. Alu jo soh kei di chu. Chujing jeh a chu Jesu Christa jeng bon. Pathen chapa chu. Chu Lhagao natna hi, chonsetna hi niseh a ajona dinga, niseh a tao chu. Nati lou ha. Jingkah jingpi chet la thouva, ka tao chu. Lhagao Theng aga strength, thahatna, akila a, niseh a Lhagao Theng, Lhagao natna chu ajo jeng chu na. Hitabanga chu nang le kei jong hitabanga chu um lou, jo lou. Ahi, ti kasei doh nom in. Bible la hin tampi tah aum in. Pathen in i taonau asan teitei na ding promise abol um dimset chu. Chi promise i bol te, chi promise ho i sim teng a le chun, kisun lal na ding macham lou chu. Chi promise, Lhagao Theng promise ho i sim a le. Luke 11:13 a chu ipi sei em. Hijeh chun nangho bon migilou tah hiuva, nachateu thilpha peh ji nahet uleh, hiche sanga chun gamchenga vana napau chun ahenga thumte chu Lhagao Theng apeh lou ding ham ati chu. Asei maimai lou chu, chi Bible a kisei chu. Bible i jou thei a. Bible a kisei ho hi, kisei maimai um de. Umlou chu. Atah tah a bol di di bou sei chu. Hia chu tunia ka sopite ho, i ngaichatpi pen u thil dang lou pi, Lhagao Theng. Vannoi leiset a mihem jousen angaichat. Pastor jousen, evangelist jousen, solchah jousen, politician jousen, student jousen, nu le pa te jousen. I ngaichat u Lhagao Theng. Kei vang Lhagao Theng ka dim tai, kei vang ngaicha poi ti. Um ding umlou, um momo lou chu. Koima cha umlou chu. Hia chu Lhagao Theng ngaichatpi pen u, hia chu nangho bon migilou, miphalou. Chonsetna nei ho bon. Nachate thilpha pe in nahet uva le, vana napau chun Lhagao Theng pe dinga ready sa ahi ti chu. So Lhagao Theng hi Pathen dinga chu greatest gift ati chu. A gift lah a, a thilpeh lah a alen pen ahi ti chu. Chua chu thilpeh lah a alen pen chu khatvei tu kathum a i chen diu lou pi chu. Nivei tu thum a i chen diu nai sa lou. Nakoma thil thum ho khu. Cheng khat cheng ni thum ho chu asei le, la, kiti pai chu. Ahivanga lakh lakh min in thum dinga le, kilou nati pai ta nati pai ta. Nakigel ngai chu. Na, pe ngam hi dam, pe ngam lou dam, kape le chi pan mi sim so bol dam, ala ta phat tan ngai, alo in kile na dem, ti chu. Kigel gel te chu. Chia chu tua thilpeh pau, chi Lhagao Theng hi Pathen koma i thum di pau hi. I manchah khel lou le, eiho ding kiletsah nau hi mai thei chu. Lhagao Theng nei kati tu hin, adamlou khat chu, ka taopi dam lang kiletsah mai thei chu. Ahilou le, mingol khat in kipulun hen lang. Lhagao bou chu pot in, kati la, pot jing lang la, ka kiletsah mai thei chu. Nati la. Tabang a chu Pathen in ma jouse vet chu. I pe thei na dinga hi ready mong mong kiti ta le pe di a. Cha cha kathum jeng keima hi kakisuh them. Athen sat phat ta lou hi pe di chu. Mei mei kathum ma khatvei tu kathum ma. Pakai Lhagao Theng ka ngaichai. Tuni lungset tah in pen kati ma. I pe na ve ta full a i pe lou. Keima hi thengsel a ka um phat na, ka lungthim a Lhagao Theng chenna thei mong mong hi phat le vang chu full a i pe ding chu. Chitah a chu i pe lou ding chu. Tia chu ka sopite ho. Tua Jesu Christa hung na ding nai chu khat ta. I lungthim u thengsel lou va, Lhagao Theng i chen lou le van um kai lou ding chu. Ka hisap ji chu. Tu ka hina bang hin van um kai leng. Van ngam nom lou ding chu. Van ngam nom lou ding. Tu na hi banga van ngam na kai le van ngam nom lou ding chu. Van ngam chu eiho gel chung pe chu. Atheng ti pau hi hon i ga gel mai mai chu. Ahivang hisap to chal lou chun. Chonset nam lou kiti chu. Iti tap ding tam na. Mihem chu, i thi le hun, Bible thi mo na si val. Mihem athi thi banga lungchang ko hung tho kit pa um de ti lou. Ti la. Athi thi a tua, ka thi a tu ka lungchang mama he kan podoh kit chu tho kit ni jong le. Tua ka thi a le, tu ka lungchang ka podoh le, hoi a van ngam nom te kei dia. Ngam lou de pia. Nangho jong thi leu chun ka tahsan lou pi. Tana lungchang na podoh le nom behseh hi ve te. Chi lungchang hi aum lou ngai chu na. Akikhel ngai chu. Chi phat tah le bu chu Lhagao Theng chen diu chu. Hia chu i gel to chet le van gam kiti hi nep ahipoi ka sopite ho. Mei mei a mu ding ahipoi. No, hi nai sai lou, hi nai sai lou, hi nai sai lou be be. Ka gel ji chu ken, van gam ka gel ji le. Van gam chen ding kiti vang. Tohna thu vang lou chu. Mei mei a thei lou chu. Houin kai mei mei a. Ka soma khat pe mei mei a. Thilpha ka bol mei mei a. No, hin di teu teu lou. Hi teu teu lou chu. Achom be bou chu. Van kai diu. Tua, Bible a patriarch ho, alui ho na. Pathen toh kijop ho jouse, Daniel ahi, Joseph ahi, Abraham ahi, Isaac, cho jouse, em si ma le. Amaho pi khu. Chom momo khu la. Midang toh kilou momo lou pi va. Pura chom jeng khu. Na. Aum chan u, akhen chan u, lunggel u, ngaito to, a priority chu chom jeng chu. Nang le kei chu. Tua Pathen thu isei jol jol vang hi, kahung doh doh le khun mi khat khun kan den pai, kihou le nin den pai jeng chu. Iti la. Tua lai kadina, bang kasat vang a, ipot doh doh le khun, pastor pa ham, Chinnu ham, kom khat, Golal ham, Thangboi ham, evangelist dang ho, Kaison e, koi, katahsan nom dom ho hin. Kom khat in hin dem le, kadem pai jeng ni chu, ama, ahi chu kiheman lou chu na. Heman lou kidem jeng ni chu. Chu chu vangam iti kai do. Vangam a um thei lou chu chu. Mi na dem nong le, ipi a Enoch chu, chonset amu le ta jam jeng chu. Na, adalha jeng chu chu aumpi lou chu, mi khat in chepa chu, na chu, na, kiti pai chu. Enoch chu hilou chu, mi khat in chu, hita jam jeng chu. Hiti chu ihi ngai chu. Chuding jeh a chu, Enoch walk with God ati chu. Enoch hi Pathen toh kum ijat tia, kum 300 val Pathen toh kilhon lou. Parin nikhat jong Pathen toh kilhon lou, kum 300 ti chu hisap tong khat te ho. Vau henu, nikhat ti ho chu, pungkal khat jong Pathen thu na, pungkal khat seh seh thil dang mo mo lou, Pathen thu kangaito ne, ati kham deu, katahsan behseh. Hiche chu, hijeh chu kasopi te ho, eiho ti ngai natoh diu hi, thil dang umlou. Thil dang umlou, Enoch tabang hina diuva chu, Lhagao Theng seh seh ngai. Lhagao Theng jao louva Enoch tabanga Pathen toh kilhon na diu thum thei lou pi a. Kahisap hi chu Pakai chi vang hi rotten. Ipi a nget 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 bou chu chi. Chi vang hi vangam kai na diu thum poi Pakai kati. Nang, chule, mi ho hin. By grace through faith. Ti khu ipi ti ta. Lungset mana tahsan vanga huhhing a um diu ahi ti. Chi hi interpret ibol thei lou le, meidil a iche na diu bou chu. Ile khel lou le meidil a iche na diu bou chu. Lungset mana tahsan vanga vanum kai ding ti. Iti jeh uva chu inop nop bol lou chu. Kanop nop bol lou, Pathen in lungset mana tahsan vanga hiya ikaisah na ta kiti chu. Chi le khel lou le chi chu meidil a iche na diu chu. Meidil kot kihon na, anai pen chu chi. Chi lungthim inei khah u le chun na. Chia lungset mana tahsan vang hi a chu ipi kabol dam. Pakai lung kahol ngai ti ngai chu. Chia chu lungset mana tahsan vang ahi a chu ipi ham Pakai lung dei ipi ham. Niseh a kabol tete ngai. Chuti lou le alungsetna hi kachan jou lou ding. Katahsan na lhasam ding. Iti lou le ti lou chu. Midang ho hin, lungset mana tahsan vang ti a nom nom bol le, isei a le. Lungset mana tahsan vang ahi. Kei vang chu vang chu hile la van gam vang chu kakai nom lou pi a. Na, hahsa ve ta. Chonse nganse ni ti kei van gam a kimai pi nom ta do. Ilung kikhel lou va chu ni ti lam. Mi thana lungthim thim kigel, guhchana lung corruption kigel, jon lungthim kigel. Chu ti kikai mo mo nam kati. Lungset mana tahsan vang ahi a chu kikhel teitei u ngai chu. Chuding jeh a chu Pathen lungdei lampi ham tia niseh a hol teitei u ngai chu. Chu hi ka sopite ho. Nangho bon. Chonse nahi uva, thil phapi jeh a nachate nahi uva, Pathen, vana um Pathen in Lhagao Theng athum tah in apeh ding ti chu. Tuna Pathen ready a eipeh got u ahi, ti chu hedoh jeng ute. Iti Lhagao Theng mu thei diu ham. Itile, John 15:7 a chun mu kit uvin, nangho keiya naum uva, ti chu. Nangho keiya naum uva, ati chu. Kathu, a Bible hi na, nangho a, aum jinga ahile, nagot chan u thum uvin kabolpeh ding nahiuve. Pathen a um jing uva, Pathen toh ikinai lou uva, athu hi itahsan lou uva, athu ikibop lou uva le, ichan lou diu ahi chu. Simple. Lhagao Theng channa ding chu Pathen a um jing ngai. Nangho keiya naum jing uva tile chu. Na, Pathen a um jing lou le, Lhagao Theng ichan momo lou diu. Lhagao Theng chan lou chu nanet jeng ding, cancel nanei jeng ding. Doctor koma nache tokah, doctor them pen lou, lou phapen nanei lou a le cancer chu napo, napo jeng ding chu. Nati lou a. Chua chu ka cancer natna ka chonsetna ho jouse. Chonsetna hi tahsa natna tabang ahi. Chua chu, chi dinga chu. John bung 15 chang 7 chun. Nangho keiya namu uva, chule kathu nangho a aum jinga ahile, nagochan u thum uvin kabolpeh ding nahiuve. Achu kasopite ho. Pathen a um, Pathen toh kinai, Pathen toh connection nei, Pathen toh kiguijop jing pa hi bou chu eiho. Ithenna diu, idamna diu, Lhagao Theng ichanna thei diu. Chuchu connection pa hi, connection a loose popo le chan lou diu hi. Chuteni hi, tua kakhut hi, um chu, kakhut hi lai ten leng. Ahing de chi. Chomkhat joule thi di ta chu na chi. Chi katana le. Tua hi bol ahing he chi, kanom nom kabol thei pi di de. Connection um chu. Thigui um chu. Na, hello ha. Chuti banga chu tua Pathen toh connection kanei lou le kakikah a um chu. Athi di chu. Lhagao Theng ti hung thei di. Niseh a connection kanei theina dinga chu. A Bible kasim a. Katao ngai chu. Bible la sim le tao seh seh lou, meditation ngai chu, gel ngai chu. Bible i sim jou tenga, i tao jou tenga gel ngai. Ka tao dan hi dih nam. Ka Bible sim hi ichan ka het be, ichan gei i toh kham ti gel ngai chu, meditation ngai chu na. I sim mai mai le, masanga ka sim mai mai a la, nikhat la chapter thum le li ka sim chang khat ka het lou chu. Tulai ka ha sim nom lou chu kei chun thil sana. Chapter cover le ka thupi pen lou chu. Chang khat chang ni ka sim ka gel chu. Ka ipi sei mo mo ham tin na. Ka gel chang khat chang ni ka sim a ka gel. Chang khat chang ni. Nikhat le hin, chapter ka sim jou lou chu kei. Ka gel chu. Phachom lou chu i tampi tah a sim a phachom lou chu. Chang khat chang ni ka sim a chi chang hi ipi sei ham. Pakai chi chang ka hinpi thei nei panpi kati ka tao chu. Hichi chang ka sim lungset tah in ka hinpi thei nei panpi tei tei. Atu ti lou le Pakai. Chi hi ka hinpi lou a le ka thin lou de. Ka ti chu. Hitabang a chu meditation nei ngai chu. Chuti lou a ti lou chu na. Ama um jing ding hi athupi mama jeng. Chuteng tah le chun amani ipi sei kit nam iti le Matthew, ihan Matthew iti kisap te dan dan a. Theng sana chu kei neo lai a Thadou Bible a chu Mathi kiti chu. Mathi kiti ham, Mathai kiti ham khat te. Na. Tulai Matthew ga ti, Hebrew ga ti, Hebrai kiti chu. Na, kisap sa uva, isap le kisam lou ya na, vang chu. Ei a, isim ngai, sei ngai chu. Mathi kiti tam, Mathai kiti tam. Ang het ta lou chu. Mathai kiti le le na. Ole Mathi kiti tam. Eo pi kiti e. Kei nin het lou na, dang hon het ta lou chu. Mathai kiti tam, Mathi kiti tam, e hon. Lai a chu. Chulai a chu New Testament se se chu kinei chu. New Testament se se ya. Mathi na. Oh. Ai, hichi ti yo chu. Mathi kiti tam, Mathai kiti tam khat lo. Mathai kiti lang he mai ti vang chu, Mar ho Lusei lang hon Mathai ti na. He hon Mathi ti ta yo chu. Chule Hebrai vang, Hebrai kiti chu. Na, Hebrai kiti chu. Tua hi hon Hebrew ati. Sap ti a. Na. Chong hi. Isaiah ti. Isaiah, Isaiah ti kan, Isaiah ti kan. Isai kiti chu ho chu. Hiche, Mathi ti nge o, Mathi bung 7 chang 7 a pat a 11 chan hin, ipi sei kit nam ti le, Lhagao Theng ichan, ichan theina diuva chu. Thumin, kipe ding nahiuve. Imumun kape ding nahi ti. Thumin ati le, a imut pen a kithum e. Thilou chu. Na, thumin kipe ding nahiuve. Holun namu ding ahiuve. Na, ahi. Kivun kihonpeh ding nahiuve. Ijeh inem itile, athum chan achangin, aholin amun, chule, akiuva chu, kot akihonpeh ding ahi, kihonpeh ding ahi. Abana hi, angei cheh hin. Achapan changlhah athum le, Achapan changlhah athum le, songpi a nga athum le, gul pe dinga, nalah uva koi na um. Koina um um. Kai ti me pau. Koina um um ke. Koina um um kiti le chu ne da. Koina um um kiti chu. Chu nung vem ti chu. Hijeh chun nangho bon migilou tah hiuva, nachateu thilpha peh jeh nahet uva ahile, hiche sanga chu gamchenga vana napauvin ahenga thumte chu thilpha apeh lou ding ham ati chu. Chulai a sappao a hi, sappao a hi thum in ati lou pi chu. Keep on asking ati chu. Sappao hi na. Thum in ati le khatvei bou thum chu. Ahivang sappao a chu ask ati meme lou pi chu. Tua kei Bible a khu keep on asking, keep on seeking, keep on knocking ati chu. Chuchu le continuous chu na. Thum jing jeng in, hol jing jeng in, kiu jing jeng ti nai chu. Eia chu thum in ati chu. Nati lou. Kei Bible cha hi. New Living Translation a hi. Keep on asking. Keep on knocking. Keep on seeking ati chu. Hia chu, chu kala doh hi. Hia chu nangho bon migilou nahiuva. Angei pen chu, athengsen a chu. Nangho bon migilou a, i kiphatsah vang uva chu, Pathen dinga vang chu migilou tahtah ahi. Ti lou. Nangho bon migilou nahiuva, nachate thilpeh jeh nahet lou le, Pathen nasempau chu iban napeh da diu. Lhagao thilpeh tete diu. Chua chu Pathen promise chu. Na, Pathen promise a i kisol lal lou diu chu. Lhagao Theng thumna i kisol lal lou. I thum, i thum, i thum uva, i hol, i hol uva, i kiu, i kiu le peh tete diu. Nikhat ga thum a, ahilou le hapta khat thum a, ahilou le lha khat thum a, kum khat thum a, kum ni thum a ahilou chu. I hinkho uva i thum ngai chu. I hinpi diu ngai tina chu. Chujeh chu Bible in pray without ceasing ti chu. Tanti neilouvin taovin ti chu. Tanti neilouvin taovin ti chu. Im na ja na, na dong na tong thei lou, im na ja na dilsua, baya lang dilsua mun tina chu hilou pi chu. Na lungthim a Pathen na bu gel ngai. Hoilai chi jong le chu. Na tao ding ngai chu. Pakai. Thilse na mu le Pakai chi. Ka jona ding. Lungset tah tha nei pi. I lungthim a tao le Pathen pen pi chu na. Phat chan tanti neilou taovin ti pai, i tao tete ngai, i hol tete, i kiu tete ngai chu. Chuti lou va la Lhagao Theng chan lou. Lhagao Theng kiti chu kasei banga chu, Pathen dinga chu, athilpeh len pen hi a chu, mo pe thei lou hi khat te ho. Tua Kangpokpi a koi ham haopen ding. Kahepoi. Ama koma khong crore 1 kathum ti. Haopen aman crore 30 anei chu. A crore 1000 nei chu. Crore 1 kathum na mo pe ta la kati chu. Na nei na gu. Ipi ham. Guarantee assurance um mi nan pui ding aman. Ipi ham na. Guarantee nei lou na pe lou di chu. Tua Pathen jong kasei banga chu. Majouse a vettup chet di chi pa kape a le. Ama hin. Ka loupi ding a bang thei na ding. Na, ka kileng kam gel in a ding a bang thei na ding. Ahilou ama dingin edification ding a bang thei na ding. Chi a vetna i pe ding bou chu. Ti pe lou ding. A chu i thum jing jing ding. I hol jing jing ding. I kiu jing jing toh ka vai pe lou diu ahi ti chu. Promise chu tu Bible chang kasim ho hi. Chu promise chi promise ho hi. Chi Pathen kitepna ho hi. I sim teng lou mo. I teng le pe tei tei ding ti vang chu. Keima ki depend ta chu ta chu. Ka mu lou ding hi. Pathen a hilou pi chu keima ki depend ta chu. Na ti lou a. Ken, kot chu ka hon toh chan a Pathen ei pe tei tei ding ti na ta chu. Chule bana chu. Pathen in lungthah kape ding ti chu. Chu jouse chan thei ding a chu na. Ezekiel bung 36 chang 26 hin. Lungchang thah beh khat kapeh uva, nasung uva lhagao thah beh kakhum-peh diu, natahsa uva kona songtum tobang lungchang chu kakaldoh a, natahsa nem, kakaldoh a, tahsa nema nem lungchang kakhum-peh ding nahi ve ti chu. I lungchang songtum tobang atah chu. Pathen thu ijat ngai bang uva nem jom lou chu. Nati lou a, i lungchang songtum tabang, hitabang songtum tabang lungchang chu, Lhagao Theng lut thei lou ding chu. Hiche jeh a chu Pathen in, hiche chu kakaldoh ding ti chu. Na lungchang ma songtum tabanga, na tah lhagao chu kakal, lungchang chu kalahdoh a, tahsa panga nem, nem a nem lhagao kapeh ding. Ati chu. Hiche chu Pathen promise chu. Tua kei kahina kei le kei kikhel jou lou chu. Kakikhel jou mama lou. Apha, adih, ahoi, kabol nom, apha kahet soh kei chu. Kabol thei lou, keima le kakikhel thei. Ahivang Pathen in, kapeh ding ahi, kalahdoh peh ding ti chu. Chu Pathen in peh le lahdoh peh ding sa chu na. Kinep um dan dan chu. Ezekiel, ijat ti ta? Bung 36 chang 26. Na lungchang adih louva, mi vetdan na lungchang nanei a, mi hotna lungchang nanei a, ahilouleh, nangma, nangma kingailutna lungchang nanei a, nei le. Pathen, hepa hiche lungchang kadei poi. Athah nei pen hiche Pathen in ei promise peh ding. Hiche tabang lungchang chu inei teng tahle Lhagao Theng ichan diu ahi kasopi teho. Inei hiche chu inei tokah ichan lou diu ahi. Abana Pathen promise bol kit chu ipi ham tile. Nin kouvin kahou ding ahi ti chu. Jeremiah 33 chang 3 a chun ipi asei em. Neihin kouvin keiman kadonbut inting, nangin nahet khah lou hel thil nasatah kiselgu chu kaseipeh, naseipeh inge ti chu. Hoiya kona ihet khah lou hel thil kiselgu chu, hoiya kona imu ding Pathen in kanei kapeh ding ahi. Tua eiho hin, neocha khat tua revival nei chu. Neocha khat hi revival chu, neocha khat lung kikhelna nei a, Lhagao Theng neocha khat chan, nom a, nopsah chu. Nati lou ham. Itao nom a, nom a, nom chu. Hiche pa hi abul mai mai lou. Ngo, hung lut lou. Nang ka ngani hung. Hiche abul mai mai bou chu. Ahivang Lhagao Theng chang tah tah lou vang nanop ti dan dan. Hiche pa chu kapeh ding ahi ti chu Pathen in. Nati lou ham. Hiche pa chu kapeh ding ahi ti chu. Thil nasatah kiselgu chu naseipeh inge ti chu. Thil nasatah kiselgu chu tua hi, eihon hiche joy, hiche peace, hiche happiness, hiche kipana, hiche lungmonna, inei lou lai u chu. Nati lou ham. Hiche ineina diu chu Pathen kapeh ding ahi ti chu. Nin kouvin nati chu la. Neihin kouvin. Keiman nadonbut inting ati chu Pathen in. Pathen koma itao le Pathen idonbut jing ding chu. Ready chu Pathen chu. Ikou lou jeh uva, o, ja lou. Thangboi hi maicham pachat nei a. Pathen toh kilhon khat chu ama hi. Kei dinga ama hi, inok deh chet hi chu. Inok deh chet. Phat sia. Jan jong le, sun jong le. Thusei, ama hi. Adang jouse hi, kasei sei neilou. Kibang thim ho chu. Mi kasei sei chu. Ama hi, akom mi sei sei tam. Sei le ni chu. Thangboi koma kaum le, phat lam na kadim chu kei. Kahina hi achen ni kichi pa hi. Kichai de iti ding kakichat chu. Ama ka mi sei sei jang. Asei sei. Nan job hi be be ta. Ei chun ama be ani job le kinom hi chu. Min dop, mi job mo mo lou chu. Mai. Inok deh chet hi chu um a. Tata chu. Mi sei sei na neilou. Kidang chu um a. Jo a kani sei chu. Haosapu hi ama ding kasei. Na. Mihem idam lou teng le doctor a kiche chu. Na. Idam lou teng doctor a kiche a. Doctor in lou ipi le kidam chu. Chu tahsa damlou teng le. Lhagao idamlou teng le. Lhagao damlouna ho chu ipi ham tile. Lhagao natna ho chu ipi ham tile. Chonsetna ho chu. Nang dinga chu ju don hi chu. Kei dinga chu chom khat hi chu. Ama dinga chu chom khat hi chu. Nang dinga na ju don na jona dinga chu. Lhagao Theng tilou na jo mo mo lou di chu. Na jin jong ijat vei na seipeh tam, na chaten ijat vei na seipeh na kapeh tam, na jo lou. Na pastor pan ijat vei na sei na kapeh, na jo lou. Nang na jo lou. Na jo ni Lhagao Theng sese. Na ju don pet tan jong na sei di chu. Pakai chu ka don adih poi ti na he tho chu. Ahivang an don pet tan Pakai chu adih lou. Kei hin ka jo poi, nei panpi u, Pathen na panpi lai di. Na panpi te. Na don pet tan jong sei ta, Pakai ka ju ka don lou e ka hi thei poi. Ka don lou le ka hi thei poi, ka ti kiti e. Ahivang kei ka jo poi na ti le Pathen na panpi tho tho. Hin ngal lang hung kisem pha lang hung ti nai sa lou kei chu. Pathen in. Na ju don chun ngal lang houin jon, na ju don chun ngal lang hung tam na ti lou pi chu. Na hi hi nan hun ka panpi de ti chu. Na ju don na ngah masa na Pathen na hou di le. Na ngah teu teu lou hel ve de chu. Na ngah mo mo lou. Na don pum pum a chu Pathen na tahsan na Pathen tha na ko na ka jo din tin na Pathen na panpi de. Pathen in apha sese, apha cha cha la ding a le bol Jesu Christa hung thi ding. Thi ngai lou pi a. Ti lou. I setna pumpum a hung lah ding uva hung chu. Chonse ho dinga ka thi ti lou. Mi pha ho dinga thi lou pi a. Eiho tabang mi chonse. Nang jong jingkah a pat a mi lum kai na don chu chonse ni chu. Chi tabang dinga Jesu Christa thi chu. Cha chu thum tang. Na duchat be tang Pakai toh ka duchat kit na ka don lou, ka don lou poi i ka lo dam. Tha na ni pen nang ni chesa na ti le Pathen in tha na pen. Chi toh ka avang chu kinep dai hen ta. Na jo lou. Kei jong ka jo lou. Koi ma ka jo ngai lou. Ya chu, nang dinga chu, jouse jong lou mai thei chu, nang dinga chu, gucha jong lou mai thei chu. Nang a main problem chu don chu. Chu nang sese chu chonse ni lou chu. Keiho hi mu thei lou a ka chonse nau nang a sanga kho ngan sin. Nang a chu mu thei chu. Mi jousen chipa khu mi jukham pa na ti kichai. Keiho mi phatah a imu chu. Ahivanga chu ka lungthim hu kara kiti chu. Black vom jeng chu. Keiho chu ka kai lou mai thei chu. Atam chu ka kai lou nai chu. Ju don ho lungthim jong chu. Theng chana chu. Ju don ho jouse lungthim chu. Ju don ho hi ama chu ju du bese phala ka le. Jou ka sei ba sum mun ne sei chu ba. A lungthim u theng mo lou ju don. Ju don tam jo lungthim thina chu mi jong ngailut ne ne chu ne. Ya chu. Tua pat na china jo na dinga chu. Pathen na put ngai. Na dammo teng le, doctor na che banga chu, nang dinga Pathen chu koi ham, nang dinga na doctor pu chu ipi ham chu chu, Jesu Christa koman che ding. Doctor pu koman che ding, chi ka jo la le hi lungset nei panpi na ti ngai chu. Chi nang ya chu nang ka hol nei chu. Chule, Pathen in, nei kouvin, ka hou ding ti sese, na het kha lou beh thil ka pe ding ti sese lou chu. Abana hi, Pathen in, a Jesu ipi ham ti, Pathen in ima jouse ahet lou chu. Jeremiah 29:11 a chu. Jeremiah 29:11 a chu ipi sei em tile. Ajeh chu keiman nangho dinga thilgon ho kanei nai. Pathen in ibonchan kei diuva, di thilgon anei soh kei chu. Tin Pakai in asei e. Na phattouna diu. Pathen in thilgon nei chu ipi ham tile, iphattouna diu. Thilse ding hilou. Na. Thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna ho, kinepna le nakhantou diu ahi. Pathen in eiho dinga thilgon anei chu, iphattouna diu. Khonunga eiho dinga phatchomna ding ahin Pathen in eigonpeh u chu. Pathen in, ahivanga chulai a hi, sappao a toh kitoh lou khat um chu. Sappao a chu, "For I know the thoughts that I think towards you," ti chu. Pathen in lunggel, na lunggel le jong, nangin na ngaito na lunggel jong kahe ti pi chu. Na ti a. Hia chu Pathen in ihet louna imacha umlou, ihet soh kei ning a ka het chu. Idam louna, ibeisetna, ibeicho lou, ingaichat jouse Pathen in het soh kei chu. Tia chu Pathen koma hung le Pathen in ihetsah pau chu ipi lou, ipanpi teitei diu chu. Na. Hichu hi, chule, ahivanga Pathen in Lhagao Theng eipehna diu, eiho dinga thilpha bolna dinga chu Pathen in demand khat anei chu. Isaiah 55 chang 7 a, a demand chu ipi ham tile, Pathen in eiho koma nabol diu ti chu ipi ham tile, migilou chun achonna lampi dalha hen lang, midihlouvin alunggel jouse gelda hen. Tua hi, i chonset nau, aphalou lam pa chu i dalhah got teitei diu, nang le kei, eima jal a i dalhah jou lou, ahivang a i dalhah got teitei diu. I lunggel dihlou in jong, i lunggel dihlou pa chu i gel tah lou diu. Pakai in ahepi theina dingin, Pakai henga hung kile kit hen. Pakai henga kile kit diu, i Pathen u henga chun, ajeh chu Pakai in bulhingsetna angaidam ding ahi, ti chu. Pathen in migilou ten achondan u dalha hen lang, alunggel phalou ten alunggel u phalou dalha hen lang. Kei koma hung uvin, ken nangho kangaidam ding ahi, ti chu. Pathen dinga ngaidam le lim acham. Itobang chonse jongle ngaidam le lim acham. Hijeh chun, Pathen in demand chu, hung kile uvin ati chu. Nahina pumpum hung kile uvin ati chu, seh seh bou chu, i khat diu chu. Chule, Pathen hi, tua hi Pathen lungsetna jal a, thilse umlou lai, i tao theina lai u. I thum ma le Pathen naicha khat aum chu. Khonung le, chomkhat jou le, Pathen jong i hou thei lou ding phat um ding chu. Nati lou ham? Bible i sim thei lou phat um, i jam phat um ding chu. Pathen jeh a chu, Isaiah bung 55 chang 6 chun. Hitia asei chu. Muthei a um pen in Pakai chu hol in, nailam a um pen in ama chu kouvin ati chu. Tua i kou uva le, tua i hol uva le i mu diu, i kou uva le i ja diu. In jou le, kou jong le ja ta hi ba ta. I lungthim u atah cheh, atah cheh, atah cheh phat le chu, i kou jong kou talou diu chu. Hijeh chun tua anai lam pen in hol u te, ti chu. Chu jouse hi, tua kasimdoh jouse chu, Bible a um chu. Pathen in abol lou ding asei lou chu. Ipi ham tile Pathen in jou asei ngai lou chu. Na. Chujong chu isei mai mai lou, Bible a kona um chu. Number 23 chang 19 a hi um chu. Pathen hi mihem ahipoi, ati chu. Pathen hi mihem ahipoi. Aman jou asei, asei lou hel ahije, ati chu. Pathen hi mihem ahipon, aman jou asei lou hel ahi, ati chu. Mihem cha jong ahipoi, alung akhel ding, mihem cha jong ahipoi, alung akhel ding chu. Aman aseidohsa abol lou ding ham, aman aseidoh ahitah a, ahile abulhit lou ding ham. Tua asei jouse hi Pathen hi mihem hilou, jou asei lou ding. Pathen chu mihem hi, mihem chu thil khat bol kisih chu. Na, Pathen chu aseisa chu, kabol khel, kakisih nam lou chu, Pathen. Kisih ngai lou chu. Asei chu bol dinga asei hin tin. Tua asei jouse Lhagao Theng kapeh ding nahiuve, kangaidam ding nahiuve, kajah ding nahiuve, nei kou ti jouse. Abulhit lou ding khat cha um lou chu. Tua chu ei chunga kingam chu. Na, hijeh chun eihon, chuchu ihet them uva, Pathen in eiva le, ito le Pathen in Lhagao Theng eipeh uvin, tu i um bep bep a um lou ding ahi ti kasei doh nom. Seithem lou tah isei u chu Pathen in phatthei boh uvin tin. I ngaichatpi pen kati bang chu Lhagao Theng in na, Lhagao Theng thumna dinga chu tuin kasei doh. Bible ho chu, Bible chang ho chu sim u ti claim bol le mi tong le Pathen in Lhagao Theng eipeh uvin ti kasei doh nom e. Kakipah e, Pathen phatthei boh tahen.